Kardom don marli lapen kadokave aphanta la nangkelang dunji arat aphanta, soman ta kardom lo, payo lo. Pini abangke dak apinso ahem lo, atumi abangke arloso ahem lo, center. Lapen pini abangke dak Longki Hanse arong. Horen Terang ahem lo. Kadokave sitame nanglitum nangchetong dunpetpo pusi ningthelo lapen labangso video nangkelang dunji aphanta neli kecheng pen kejut nanglitum aphan choningrilo nangkepalang dunji aphan. Lasi non abangke ladak selfie point. Kaprek kaprek bangpi bangphu alohi atum kevang ladak okorjang pon risomar pon kadokave atum aphan kal tame ladak thik pi ponlo alangli Terang sangho abang. Lasi nanglitum aphan angton pen nangpaklang ponpo, lang pon non dei. Laso apot ke kopilo pu ho, lake natural komarli lake dei, plastic kali lake, natural bostu lake. Hala thubong angphar. Kalang lo dei, thubong angphar lo lake jo. Lake thubong angphar lo. Ladak ke natural bostu dovek jo. Dak pen lo kecheng jo. Jo, lake ha. Angton pen lang pon non dei. Non si sapha bom lang. Lapen decoration abang tanglap lo jo. Jo. Kobalo. Bijai malo Damasari pute lahenlo. Horen lapen kare. Abangke kecho kejun adim. Reception kepathik jo. Lahenlo jo. Jo. Labang phak ok lo jo. Wow. La phak ok lo. Miramix. Abangke miramix. Oh. Boiler ok nangle la. Oh. Leg piece. Lapu ke mahai lo. Alangli ta chepaduk pik lo, dak reception along si dunpo. Lapen dak ke bang koi thomkep phlikep bak ke dei, dui dak ko. Jo. Lo jo. Oh, actor abang vang lo. Lasi mo apor abang ko-an nong thik ne, ko-an lo, sai, reception he? Reception kethik ke? Ini ke 12:50 lo melo. 12:50 dei. 12, 1 baji le he? 1 baji pen. Up to mo arni angsam 4 and 5 laso lo dei. 4 and 5. Lapen 4 and 5 kili latum abangke vang seta ok avelo, an avelo. Bangka ding cheparong sok le jo. Alangli. Se sangho. Se sangho. Alangli pini parong dun sok jo. Ke Vishal staff lo, lapu ke Lahor sir lo, pu ke Terang sir lo, Terang ali ko. Oh, Dok Vishal lo, pu ke pilo, Timung sir, lapu ke Dok Vishal, ekdom jo, company si lo dei la-an ke jo. Jo. Ahirjume nangpidun jo. Tu, tu, tu. Sina hem sarpi. Danglap lo, danglap lo jo. Hipi anta leplap lo jo. Hanserong lo bola ke ya? Oh. Oh, la alanglitum ke dak, pilo pu ho Terang hem. Sopangri adam asar along han an ketun mate an ketun kacherapdun abangpi atum lo, alangtum chepaduk vek. Kaiketa alangtum ke dolo. Lapen lapu abang ke an tundet pen ladak abang kethong. Ladak lo jo. Lasi jo, ekdom daksi thongthip lo, lapen daksi bithip lo. Dak abang pangsam adim lo. Lapu abang ta kethong abang lo, alangli ta chepaduk pik lo. Terang hem piso pangri along. Oh, Hanse hem asor lo ke dei. Ta mesen lo. Kopu ha? Oh, antundet pen kethongdet pen akesek kaherek alangli aphan ta paklang ponpo. Alangli ta chepaduk pik jo Terang hem piso pangre ahut. Ansose arnam ahirjume padonang. Aling ta inutlo. Khei nokbepi pusi mathalo. Lapen lapu ta lo Sintex lang kesok lo abang lo. Sintex lang kesok chepaduk. Oh, Sintex lang kesok chepaduk piklo. Lapen do lapu han men melang jo. Penang han tunlo. Han ketun atum jo, lake Teron sar lo de. Oh, Teron ma, ya, Hanse ma ko. Hili ma. Teron sar lo, ma Hanse ma, Teron ma ko, ne chinidetlo. Dopik lang, non abang ke broiler han tunbomlo. Broiler han, broiler han. Mesrang bo. Broiler han men me cholang de jo. Oh, biri kahan. Best lo kuli lake. Salad. Salad ko bonai do. Menpo. Lahai ke salad la beda. Lake pini phak-ok ape. Menpo. Kali lake salad bonaipo jo, ho lahai bandha kobi salad bonaipo. Dopik lang jo. Ha. Phak-ok ape.